lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shvngkà wedvng í mvkón zaywà rì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mløt tìyø tiq taq shvra David í dvshvngò we zúnshì we Gvray mòngkà svng tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø Vkàngpè Yesuò vshé mvcø̀n nvrø̀m mvrézā mvkuk dvdí shóngnøt svng vpǿ nø shvgùn shvringshì we boy lvbán angni íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq vgō mvcìí shø̀nkà nø vlíng vpo sháò nø mvcø̀n nvrø̀m vdùng kèní shø̀nkà nø nànnàn dvdvmshì nø màlíng wae. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq búngvm 19 tut 2 ciq kèní 6 ciq, mòngkà níciq Roma 5 tut 6 ciq kèní 11 ciq, mòngkà shø̀mciq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 36 ciq kèní 38 ciq, 10 tut 8 ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø Vkàngpè Yesuò vshé mvcø̀n nvrø̀m mvrézā mvkuk dvdí shóngnøt svng vpǿ nø shvgùn shvringshì we boy lvbán angni íe. Mati dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 36 ciq kèní 38 ciq, 10 tut 8 ciq vdùng svng dvdvm vjá ngì taq sórí nònggùn zí mvyǿ we taq nà ngà nøngmaq shvngbe nø Gvray svng í dvgø̀ò we pv́nmv́n we hvng taq dvgv̀ng cèrì íshàe. Dèni tá lú nì we Gvray svngò mòngkà nø bashaq vsvng rì ang kaq vwv́ngshì lúnlv́m rvt dvzaq dvkv́ngshì we taq mvjòr wa lòng mvvl we Vkàngpè Gvrayò mvkuk dvdí shóngnøt mvcø̀n nvrø̀m hvng gv̀mlarì svng chaqdvp dvta nòe. Búngvm mòngkà taq Israel dvcìrì kaq vshuq lvpat taqkèní shvlutnò nø Gvray svngò angcǿ angcèrì rvcv́ngcèrì wáshì lúnlv́m Gvray mòngkà svng tāshì lú nòe. Dvzv́r Poloí gø tubø̀m dvbvng rà, dvgøqshì rà, vlǿmshì rà màdá we vsvng rì kaq svng chutchv́ng we taq shvt vhǿm bǿà we Vkàngpè Yesu Kristuò tvrà svng vrá tiqkvt dvta nòe. Yadang svng Mati dvbùshv̀ng mòngkà taq gø vyv̀ng roqshú màdá we vsvng loksokrì mvdv̀mø mvkuk dvdí shóngnøt vl we Vkàngpè Yesuò mvrézā shóngnøt lùng svng dvta nò tvrà yv́ng lúnshìe. Lv̀ngdà mè nø angò cherkùng í angcèrì svng kupgar vsò ngò padø vyv̀ng roqshúí gø tiqnøt tiqmyòng wáshì dvzv́r weí mvshø̀ng we shø̀nnøt tø̀m kaq svng goe. Yadang svng cíngrv̀l lún ni Gvray nø nøngmaq bashaq vsvng rì nvng tiqdø rvtøq vrv̀m ní tvp dø v́l mvyǿe wa lòng svng shvlá wacè cíngrv̀l lúnlv́m v̄le. Bashaq vsvng rì nø Gvray vdùng kaq vrá vtv́nglv́m lùng taq ang shóngshì we angcè pè taqkèní cv́ngzàcè gu shvléshì nø shvt vhǿm bǿà we tvrà svng nøngmaqí cíngrv̀l lú nì nìnø bashaq vsvng rì mvdv̀mø gv́rshì we Gvray svngò shóngnøt lùng nø béá mì wa we mvvl wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Vsvng shvngbe nø Vkàngpè Gvray kaq vwv́ngshì lúnlv́m nvng Gvray svng í nø angò mvkuk dvdí shóngnøt tvnùng mvnggá vdùng taq bashaq vsvng rì rvcv́ngcèrì shvngbe lúmlv́m dvpvt dèniò Gvray mòngkà jø̀mciqrì taqkèní gø ègoìe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèniò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq rvmá tvmu taq bv̀nlì wa vsvng rì téwa luqlv́m dvpvt go we wa mø̀í nø ang nvng tiqdø dvbùshv̀ng bv̀nlì tvnunglv́m dvpvt dvzv́rrì kaq svng go nø rvcà ngò taqsórí bv̀nlì tvleò dang tá lúnshìe. Yalòng dvbùshv̀ng bv̀nlì rì taq nà nvng ngà nøngmaq shvngbeí gø lú nì dv́ngte apnú tvleshì lúnlv́m cíngrv̀l dvdvm lú nì weí cúnshì we Gvray svng mòngkà taqkèní pvlàcè kv́mnøt nònggùn kùngwà lushì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mvyǿe. Pǿì we pèmènvm chvngmaq vgō mvcìí shø̀n we kà nvng mvcø̀n nvrø̀m vdùng kèní shø̀n we kà nø màbóng dvdvmlv́m shø̀nlv́m rà v̄le. Vgō mvcìí shø̀n kà nø vlíng vposháòe. Mvcø̀n nvrø̀m kèní shø̀n we kà nø màlíng. Vrá nø vgō mvcì taqkèní shǿnshì kà nø shǿn dá ngí vnáshìe. Mvcø̀n nvrø̀m kèní shǿnshì kà nø shǿn dá ngí mvcø̀n nvrø̀m vdùng taq dvdvmshìe, ngv́mshìe. Angdè lvpat taq vhǿmshì kàrì, vpǿ vtvng kàrì, dvsházā, mvrézā, shóngnøt laqyà rì, vrá nø mvcø̀n nvrø̀m vdùng kèní bung ra we kà svng shǿnshì yv́ng kèní tiqdá vsvng dvpvt dvbù nøt shø̀mlv́m lòng svng zi lúne, mòngzø̀l lòng svng zi lúne. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq, nøngmaq ni vrv̀m cúnshàì we lvpat taq shø̀ nì we kà vrv̀m nø gvzà vpǿe wa lòng svng mòngkà taqkèní yv́ng lúnshìe. Téwa nø angpè angmè maqí nø angdèò angcǿ angcèrì kaq svng mvtán mvdaq lvsha wáshì pè mø̀íni vgì wáshìlv́m pè waì nø tiqkvtkvt angpè angmè maq taqkèní vdú vna shǿnsháìe. Yadø í we kàrì svng shǿn mvdaq wa mòngkà taqkèní gø shvngøt dètúìe. Pwálv́m wani tá lú nì we mòngkà taq nøngmaqí shø̀ nì we kà nø jejú ìshøt vbáe. Døngmanne shèr we kà nø tiqdá vsvng rì mvdv̀mø vjú zí lúne wa lòng svng mòngkà taqkèní yv́ng lúnshìe. Wervt shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq, nøngmaq ni vrv̀m cúnshaqì we lvpat taq rvtø̀ vrv̀m pvrà nì we bv̀nlì tiqlùng vbáe. Welòng nø pà lòng í ma wa èshø̀n lú ngò dvgvp yùmvm nøt màvl vsvng nvng døngman lòng svng shǿn lún gǿ nvng nàhø̀mvm dvgvp lvpat taq vlíng vpo lùng lúnlv́m v̄le wa kà íe. Wervt shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq, yalvbán vdùng taq nøngmaqò pvlàcè dvpvt mòngkà tiqkàcè mvzøngshaqì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Wekà nø nøngmaq ni vrv̀m shø̀ nì we kà vrv̀m taq jórnònggùn vl nø døngman we taq Gvray svngò jórnònggùn, Gvray svngò jórpùngbàng jejú gø̀mlarì shvkserì wáshì lúnlv́m v̄le wa lòng svng dvda mì taqsórí pvlàcè kv́mnøt nònggùn kùngwà lushì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. Ìdv̀ngte svng pàmà nò nø vrá ngò we Gvray pè vm nø ìdv̀ngte svng shàò we. Shóngnøt angkàng í mvdv̀m taq yv̀ng nø dv̀nzø̀ng mvrè zá nø nvng mvkok dvdì nø dv̀nzø̀ng pè íe. Cúnshø̀ng we rvtø̀ angní rì ìdv̀ngte taq wv̀ngò bv̀nlì ìdv̀ngte svng shòò we ngà Gvray. Ang yv̀ng kèní rashø̀ng nø mv̀ngshø̀ng we í gø Gvray pè ang nø ngàò vzv̀ng nvng wedøní v̄le. Kayv̀ng døng gø pàwv́ngò we í gø ngà shø̀n nà tvp v̄le. Svret kènø shìbv́ng zí kòngní taq leshì vdø gø ngà nø fàng màwv̀ng màkuk màtvl dø ang wv̀rì ngà svng tvrà èshvlē. Cúnshø̀ng we rvtø̀ angní rì nvng cv̀n í dvshvngòe. Kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngø̀mréò shá rà we mvtú dvngrì dvtit tvle we tø̀ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt vkàngpè kaq gv̀muk sakramentu kv̀mshì dvngí gùnshaq dvbǿmshì bǿì we Imelda Lombardiniò tvrà dvng cv́ng dvtit tvlelv́m íe. Ang vbat pungwà nǿng í we Itali múng kèní Imelda Lombardini í nø 1300 nǿng taq Bologna myuqyv́ng gv̀l yv̀ngà. Cv̀mrécè Imeldaò angrø̀m nvngrì nø mv̀nshì nø byoke Imelda Lombardini nø vkàngpè tvrà dvng svng dvdvm vjáng nø rvtø̀ vrv̀m vjú røtshì yv̀ngì. Vkàngpè kaq gv̀muk kv́m mvyǿ we lún mvyǿ we rvt ang baqbaq røtshì yv̀ngì. Ang vbat dvgø̀ nǿng taq Imelda nø Dominican mvmaq zùng svng dì yv̀ngì. Wezùng yv́ngø vkàngpè Yesuò dvshà mvhøt we tvràrì svng dvdvm vjáng nø angò vl dv́ngte rvtø̀rì shvngbe vjú røt we taq vpnúngshì yv̀ngì. Imelda nø vkàngpè kaq gv̀muk kv̀mshì mvyǿ we ínìgø kv̀mshì mvlún yv̀ngò. Sisterrì vkàngpè kaq gv̀muk kv̀mshì we rvtø̀ vrv́m ang dvpvt nø nøt mvbyolv́m nøt dvshálv́m wa vhøm yv̀ngà. Imelda nø vkàngpè kaq gv̀muk kv̀mshì lúnlv́m dvpvt vl dv́ngte rvtø̀rì shvngbe taq vjú røtshìe. Ni taq ang vjú røtshì ke angò vgō mvdv̀m svngø vkàngpè kaq gv̀muk host tiq gùm nø angò vgō mvdv̀m svngø vl nø nvmik gùmlà tiq lòng dvtv́nshìe. Wekvt Dominican sister maqí nø shvrúngshú pè svng gòò nø wekvt shvrúngshú pèí nø vkàngpè kaq gv̀m núngò we rvtø̀ taq shvrúngshú pèí lángò we paq bvlik bya lángò nø vkàngpè svng røtnímshì ke vkàngpè kaq gv̀muk nø pvtøn taq cv́ngshì ráì we svng yv́ng lúnshìe. Shvrúngshú pèí gø Imelda cè vkàngpè kaq gv̀muk sakramentu lushì mvyǿ we sháò rvt Imelda svng vkàngpè kaq gv̀muk sakramentu zi yv̀ngà. Weni taq sisterrìí nø Imelda svng vkàngpè kaq gv̀muk kv̀mshì bǿì rvt oqà wàlv́m dvpvt nòngø̀m chø̀m yv́ng vjú røtshì dvzá rò we. Dvrø̀m v́mpà v́m rvtø̀ høq rá akvt sister tiqmèí nø Imelda svng v́mpà v́mlv́m rvt gò bǿà. Sisterí nø Imelda cè vjú røtshì we nòngø̀m chø̀m yv́ng di bǿì ke vsvng lvp kaq vkøp we svng yv̀ng bǿà. Angí tvpwà yv̀ng bǿà ke gùnshaq mvvl bǿì we svng yv̀ng bǿà. Imelda svng nø Patron of First Communicants wa nø gùngzíò nø shànshér svng dvng yv̀ngà. Yà mvbø̀n nø vkàngpè kaq gv̀muk kv̀mshì bǿì we Imelda Lombardiniò lvpat tvrà dvng íe. Shvngø̀mréò shá rà we mvtú dvngrì dvtit tvle we tø̀ taq tāshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvl lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywarì tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pàmvrá. Pvlacèí mvrøt nò we, nàí vl we shvrà yv̀ng, rvtø̀ vrv̀m ngà vl mvyǿnge. Kàngpè nà shvnvng wa nvnvn vl mvyǿnge. Ngà dòng nøt mvcø̀n kèní kàngpè svng nvnvn dvdvm røn dèzv́r rà. Pvlacèí mvrøt nò we, nàí vl we shvrà yv̀ng, rvtø̀ vrv̀m rvtø̀ vrv̀m ngà vl mvyǿnge. Kàngpè nà èvl yv́ng nø mòngzø̀le. Nà pvpung gø shvtshø̀cè í rvt Kàngpè a, nà ó shur we pv̀ngbv̀ng svng jv́ng lúnlá. Ngà dòngnøt pvlacè bv̀nlì. Koqkv́m mvdv́m koqkv́m pè nà èíe. Kàngpè nà shvnvng yv́ng vl nø nø kø̀mzøp rvt. Ngà nøt mvcø̀n svng èrø̀m daqngà. Nà nvng nvn nvn zø̀m yø̀nge Kàngpè a. Koqkv́m mvdv́m koqkv́m pè nà èíe. Kàngpè nà shvnvng yv́ng vl nø nø kø̀mzøp rvt. Ngà nøt mvcø̀n svng èrø̀m daqngà. Nà nvng nvn nvn zø̀m yø̀nge Kàngpè a. Nà nvng nvn nvn zø̀m yø̀nge Kàngpè a. Nà nvng nvn nvn zø̀m yø̀nge Kàngpè a. Ó shø̀ngshø̀ng we rvmnvnge daqì vl we shvrá taq mòngcècè dø cúnshì we jejú leq lónò. Nà dèzaqshì angpv̀n taq dvgùng gùng lashà. Kàngpèí rvtø̀ rvt kùngà shvrì leqzí. Shàmvt chv̀mshì gvray gvcvtrì nà vdùng taq laq vl. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò hórùng nvnge. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt mvcv̀n ni rùng nvnge. Shvzøng lv́m rì angpv̀n nø vwà vle. Nø mvtìn ni rùng nvnge. Nvn nvn tø̄ rvdvp bvnge. Ó dèzaqshì dvng taq shvngbeí lashàò. Ó shø̀ngshø̀ng we rvm nvnge nà èvl we shvrá taq mòngcècè dø cúnshì we jejú leq lónò. Nà dèzaqshì angpv̀n taq dvgùng gùng lashà. Kàngpèí rvtø̀ rvt kùngà shvrì leqzí. Shàmvt chv̀mshì gvray gvcvtrì nà vdùng taq laq vl. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò hórùng nvnge. dvbvnge. O dèzá shìdv̀ng taq shvngbeí lashaqò. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt mvcv̀n í rūng ngànge. Shvzvlv́m rì ang pv̀n nø ang wàlé. Nøt mvtø̄m í rūng ngànge. Nv̀n nv̀n tūrø dvbvnge. O dèzá shìdv̀ng taq shvngbeí lashaqò.